Alright, gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldo Gilbert. Bale ulang deng kita, my gengs, my boy, bagimana ngoni pe kabar? Sesuai judul, memang ngoni gatal-gatal, memang ngoni gatotel maniso, eh. Ini kan ada semua di media sosial, torang bebas mo lia, yaitu apa? TikTok ya, my gengs, my boy. Karena so lama skali kita nyanda beking TikTok, lama skali. Tanpa ngoni sadari, samua ta pe video TikTok kita hapus. Dan di 2020 ini kita memecahkan telur kita, telur keegoisan kita untuk tidak pernah me-react TikTok. Tapi tidak bisa ya, my gengs, my boy ya. 2020 ini so sampe bulan April ya. Coba ngoni perhatikan, tidak ada video TikTok. Kalau dulu kan pantat-pantat gemes, kali ini tidak dong. Kali ini torang cuma mulai yang lucu-lucu, ya, yang cute-cute, ya kan? Give me a kiss. Wih. Dia suruh, waiting. Dia suruh cium loh. No kiss. Ah. Aduh. Ye apa kita ciong bale, ngana biking bakalae ngana. Ah. Aduh. Aduh. Oh, boleh lah, boleh lah, boleh lah. Kalau bule-bule boleh lah ya, boleh lah ya. Pop. Sickle. Sickle. Popsicle. Pela pela. Pop. Can you say, yep, can you say pop? Pop. Sickle. Sickle. Popsicle. Pela pela. Pop. Pop. Oke. Aduh, bagaikan langit lagi. Oke. Boleh, boleh, boleh. Masih boleh, masih boleh, masih boleh kita handle. Ini masih biasa. Aduh, Yellow. Yellow. My gengs, my boy. So lama kita nya lia Yellow. Alright, sebelum video ini kita lanjut, di sini kita mau kasih tahu pa ngoni kenapa kita cuma di rumah terus, mar kita dapat penghasilan tambahan. Kita pake Binomo, cuy. Alright. Nah, di sini kita so buka kita pe akun real. Di sini sudah ada saldonya sekitar 530 dolar. Itu sekitar ya 7-8 jutaan lah. Di sini kita bisa berinvestasi. Nah, investasinya tinggal kita pilih antara 1 dolar sampai 1000 dolar atau sekitar ya 14.000 sampai 14 juta lah. Caranya gampang sekali, my gengs, my boy. Kita tinggal memilih kita naik apa turun, up atau down. Nah, contohnya sini. Di sini kan kita mau berinvestasi sekitar 100 dolar. Ya, kalau ikut kurs dolar sekarang ya sekitar ya 1.500.000. Caranya gampang. Kita tinggal pilih up atau down. Nah, kita lihat grafik di sini kayaknya dia tren ke atas atau bawah ya, up atau down ya. Kayaknya dia mau ke up. Oke. Kita pake di up. Mari kita tunggu. Mari kita tunggu, my gengs, my boy. Oh, terus, terus, terus up. Bertahan di up. Terus, terus. Hanya 30 detik saja ya, my gengs, my boy, kita menunggu. Terus, up terus, up terus. Ayo. 100 dolar, 30 detik, 1.400.000. Cepat, cepat, cepat. Terus. Terus. Dia nanti lewat garis merahnya, baru waktunya habis. Cepat, jangan dulu turun, please. Jangan dulu turun, please. Yuk, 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 yuk. Oke. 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 Jangan dulu turun. Oh, oke. Terus, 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 terus. Ah. Bisa ngoni lihat, my gengs, my boy. Hanya dalam 30 detik kita so dapa 180 dolar ya, saudara-saudara. Saldo saya dari 530 dolar bertambah jadi 610 dolar. Jadi seperti itu ya, my gengs, my boy. Cara mudah, gampang ya. Anda tinggal rebahan, duduk-duduk santai ya kan. Tinggal download, linknya ada di deskripsi. Kalian tinggal main Binomo, sangat gampang, my gengs, my boy. Bisa main setiap hari. Jadi langsung saja torang lanjut torang pe video, my gengs, my boy. Alright. Aha. Oh, aduh. Oh, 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 oh. Oh, oke, oke. Ini depe tingkat kesulitan so mulai sulit ini. Aduh. Aduh. Oh. Oh. Eh, kiapa do kita lia pa rupa? Nya tenang do, kang. Oh, Asia. Ih. Oke. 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 Sampe Thor bakao. Bakao Thor. Bakao Thor. Gigi. Gigi Thor. Gigi. Ah. Oke, aduh, terlalu ini. Ini kalau makan kuah asang jadi kuah manis tetap. Eh, kamu lia ulang. Oke, ah, oke. Tidak banyak bergerak, tidak usah, diam saja di situ, wanita. Oke. Tayo. Ah. Masih dia orang yang sama. Eh. Memang kalau gaga dang tuh. Memang kalau perempuan-perempuan bagus yang bermain ya. Menengah ke atas yang bermain ya. Asik. Oke. Aduh, karyawan di mana ini, Mbak? Halo, Kakak. Aduh. Kalau satu tampa karja bagini, biar akang kita rajin skali ta pe karja. Rajin skali ta pe karja. Aduh. Haruskah kamu gigit itu? Haruskah kamu gigit itu, dang? Hah? Ayo, aduh, dia. Ah. Oke, oke. Alus, alus. Oke. Kalau ada lagu yang kita kase mati, kong kita ganti lagu laeng, tolong dimengerti karena itu copyright ya, dan kita mau mencari ini. Aduh, bagaikan langit lagi bule-bule. Oke, ah, sedih. Imut, lidah. Ai, diam. Kaget. Aduh, belum, masih belum no. Kalau bule belum terlalu kita. Ah, aduh, daster. Ah, ini ras ini, Filipin, Filipin ras. Aduh, pirang lagi, pirang lagi, pirang lagi. Mo lia pirang? Oke, oh, imut-imut, ringan-ringan. Eh, asik deh, asik deh. Aduh, aduh, idong tinggi. Oh, oke. Oh, ah, aduh, aduh, halo kakak. Ih, aduh, kakak malo-malo. Pirang-pirang lagi. Ini banyak yang pirang ini lebih ke bawah ya. Oke. Oke, oh. Iya, oh, kedip. Kedip membawa maut ya. Cinta apa kau tak bahagia? Sini denganku saja. Oh, dia itu siapa? Aku ini lebih baik darinya. Waduh, tu lagu mendukung sekali kwa. Aduh, ini banyak yang tet, tet, tet ini, eh. Tet, oh, oke. Oh, kalau tet, tet begini apa-apa. Oh, manis pisan. Manis pisan atu si Tete. Aduh, bule. Aduh, bule jago ini. Aduh, bersih, mulus, licing. Eh, di. Buka dos memang. Ah, bukan second ini, buka dos. Lia ulang. Eh, oh, bersih mama, eh, bapa sombayang, eh. Ah, cilaka, cicaloka, cilaka cari. Eh, oh. Ulang, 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 ulang. Ini mau tahu mulia? Ai, odo setang, setang putar ini. Setang gaga ini, de, membawa maut nikmat memang, aduh. Aduh, tet, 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 ini mulus, aduh, Asia lagi. Oh, oh, oh. Ulang. Ulang, mo lia ulang kita pa ngana. Aduh. Ih. Aduh, berbahaya, Cica Loka. Ai, oh, oh. Biar ngana mo mara pa kita 3 hari 3 malam, ta lebe mau. I love you. Aduh, duh, duh. I warned you. Aduh, Tuhan. Eh, ah. Ngana buas, ngana galak, eh. Ngana galak, eh, perempuan. Aduh. Ih, ras, ras. Segel ini, Ca. Oh, do, do, ulang. Ulang. Ai, dia kedip. Ada, ada. Oh, mama. Oh. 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 Aduh, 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 ini bahaya, bahaya ini. Ta so bilang, mati musuh. Mati musuh. Eh, ulang. Ulang. Terakhir ini, kita mo lia. Mana? Aha. Eh, mati musuh. Mati musuh. Eh. Ya, my gengs, my boy, mungkin begitu jo dulu ta pe video tentang TikTok, TikTok ya, TikTok, TikTok ceria ya. TikTok yang ringan-ringan, mar tetap dia goyang, ja. Kancang dia goyang. Begitu jo dulu ta pe video, my gengs, my boy. Nantikan video-video berikutnya dan dadah.